أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن والاهم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا. N baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, kaatu mennu be jaŋ, n faaɲolu be jaŋ, n karamooɲolu be jaŋ, n kotooɲolu be jaŋ, n dokooɲolu be jaŋ, n fulaŋolu be jaŋ, n na taaliboolu fanaŋ be jaŋ ne. Woto dulaa loŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i be diyaamoo la, doo a be a taa la kaatu n karamoo le, hani niŋ mistake ta, a be a je la ko n karamoo le mu. Doo be jee miŋ ye a loŋ ko n na classmate le, hani niŋ ŋa tooɲaa fo, a be a fo la ko a maŋ tooɲaa fo. Doo be jee miŋ keta n karamoo ti, a be n na mistake wo le je la, bari a be a tu la jee le. Woto, m be hake daŋ la moo bee la. Tumandoo be a to ŋaniyoo si beteyaa, bari a fooɲaa kaŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke taa ti, a si ke ne mistake wo to, ali kana muta wo la, kaatu ko nte mu joolaa le ti. N kana diyaamu niŋ Mandinka kaŋo la, m maŋ a moyi baake. Bari, puru doolu be jaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye Araabu kaŋo moyi le, i maŋ Mandinka kaŋo moyi. M be kalla wo kumoo ɲiŋ fo la, nte le ye a safee, m be a kalla fo la n na Araabu kaŋo la. Hani ye a tara ko Araabu kaŋo maŋ diyaa, bari m be a je la ko wolu fanaŋ be a moyi la, n lafita miŋ fo la, inshallah. Kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko moo tanteŋ Ala la kuwo le mu. Ka a futandi komi Ala lafita a la ɲaameŋ ma. Ka a futandi komi Ala lafita a la ɲaameŋ ma. A bo le ko doktooroo, a be i jaara la komi ate ye a je ɲaameŋ, a te i jaara la ko ite ye a je ɲaameŋ ma. Niŋ doktooroo ye a je ko kuurantoo ye a je ɲaameŋ, kuurantoo te kendeyaa la le. Bari niŋ doktooroo ye a je ko kuuraŋo ɲininkaa, a ye miŋ ɲininkaa jaaroo la, i be a je la ko kuurantoo ka a faŋ soto le, a be jaara la. Woto, m be moolu bee daani la, kumoo niŋ a diyaata, Ala le ye a diyandi. Niŋ a fooɲaa kuyaata, nte le ye a kuyandi, bari Ala yaa wo maŋ kuyaa de. Ala yaa wo maŋ kuyaa. Kaatu Ala le ye hadamadiŋolu bee daa. Moo te keeriŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ a faamaa be kuma la, a ka a fo ko n faamaa, bari i la kumoo ɲiŋ maŋ diyaa. Wo be keeriŋ ne. Sako Ala miŋ ye ntolu bee daa, Ala la kuma nene maŋ kuyaa de, a bee ka diyaa le. Woto niŋ a kuyaata, nte la fooɲaa le ye a kuyandi. Bari a bota Ala yaa ɲaama ka diyaariŋo le bota naŋ jee. Ala maa a ye m bee fenke, a ye ɲaa bo ntolu bee ma. فإن الله سبحانه وتعالى خلق الخلق لعبادته كما قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وشرع لهم شرائع فجعلها متنوعة لحكمة يعلمها. من هذه الشرائع على اختلاف طبيعتها، منها ما كانت مطلقة غير مقيدة بمقدار ولا زمن، ومن أمثلة ذلك الذكر، وقد ورد فيها نصوص كثيرة تحث على الذكر كما قال تعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون، وقال: واذكروا الله ذكرا كثيرا، ومن بينها الصلاة على النبي. كل هذه أذكار مطلقة بأوقاتها، لا مقيدة بوقت ولا مقيدة بعدد. إذن فهذه أذكار لحكمة يعلمها فقيدها بذلك أو فأطلقها بذلك. N ko ali ye ko Ala le ye hadamadiŋo bee daa. Kabiriŋ a ye a daa, a ye a daali Quraanoo kono ko, a ye hadamadiŋo niŋ jinoolu bee daa puru i si ate batu. A maŋ ke kii doo ti wo le ye a tinna a ye i daa. A maŋ ke lanfu ti wo le ye a tinna a ye i daa, bari a ye a daa le puru i si a batu. Wo batuɲaa ɲiŋ, a ye landiroo le ke a la. Doolu be jee a maŋ waati ke a la, a maŋ hapu ke a la. Wo siyaata baake le, ka a la too finkoŋ. Waati te a la, keeɲaa te a la. A ko: واذكروا الله ذكرا كثيرا. Ntolu le ka naa ka feŋ doo dundi jee miŋ ye a loŋ ko, saama tumandoo be a to, hadamadiŋo la naasaala si a fo ko n yanfuta i ma le. Waraŋ a si a fo ko i tawota la, a ka muŋ ne ye a tinna i ye a ke, kaatu nte maŋ i bula a la. A be wo le kono a la too finkoŋo la. Kaatu a ko ali n too finkoŋ, finkoŋ doo miŋ ye a loŋ ko dandulaa te a la, ذكرا كثيرا, dandulaa te a la. I ye a ke wuli kiliŋ, i ye a ke 300, i ye a ke siiɲaa kiliŋ, a ko ذكرا كثيرا, bari a siyaa wo le sooleyaata jee le. A ko: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Niŋ i ye a tara ko a ko niŋ i ye n too finkoŋ, n fanaŋ be i too finkoŋ na. Woto i be a je la ko niŋ hadamadiŋo ye wo loŋ, a ɲanta tu la waati wo waati ka a la too fo, tumandoo be a to ate fanaŋ si fo noo Ala yaa. A be wo le kono, Allahumma saloo miŋ ye a loŋ ko coocoo be a la le kabiriŋ sanji 15 saayiŋ. Moolu maŋ soŋ ka a faham, moolu maŋ soŋ ka a tu jee. Miŋ maŋ ɲaŋ na ke la sonkoo ti, ŋa a ke sonkoo ti. Ŋa a miira Gambiyankoolu lafita sonkoo dammaa le de. A bee, hani fo kiilaa ka a fo ko, niŋ i ye ate fo siiɲaa kiliŋ, Ala be a fo la i ye siiɲaa 10. Niŋ i salita a ma siiɲaa kiliŋ, Ala ka a ke i ye 10. Anduŋ a ka a fo le ko arijimo luŋo, a niŋ a suutoo, ka a sutoo finkoŋ baake, baraajoo miŋ be jee. Jee ne ka wo ke? Jumaa le ka sali a la suwo kono, suutoo la? Alaahumma saloo dammaa janniŋ fanoo ka ke, jumaa le ka a ke? A dooyaata baake miŋ ka wo ke. Anduŋ kiilaa soolata wo la wo suutoo la, Ala soolata wo la wo suutoo la, n buka a ke noo. Hapu te a la, bari baraaji baa le be jee. Idan, ɲinnu mu feŋo le miŋ ye a loŋ ko da a la batuɲaa la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ waati ke a la. Sako i si a fo ko a tambita, waraŋ sako i si a fo ko a maŋ sii. Niŋ i ye a je ko a ye wo ke naŋ, puru hadamadiŋo la neŋo si tu ka a la too finkoŋo ke waatoo. N kana a fo ko a maŋ sii, kaatu ko saayiŋ saayiŋ alansaroo maŋ sii. Niŋ nte lafita ka sali, n be sali noo la le. N te a ke noo la. Bari a la too finkoŋo, i te a fo noo la ko a waatoo tambita wala a waatoo maŋ sii. Wo le ye a tinna a ye a tu jee le naŋ, a maŋ waati ke a la. Bari jelu le ka wo ke? Doolu be jee, wirdoo le be a bulu. A ka wo batu, niŋ alansaroo siita n si a ke, niŋ a tambita n te a ke noo la. Niŋ subaa salita n si a ke, niŋ a tambita wo la n si a ke. Ala ko a la too finkoŋo waati te a la. Ite le ye waatoo landi a la, bari Ala ye waati taa a la. Ala ye waati taa a la, i si a fo ko a tambita le, waati te a la, i si a fo ko a maŋ sii, maadaama a la too finkoŋo a te jee, kiilaa maŋ wo yitandi ntolu la, a maŋ n karandi a la. ولقد جعل الله العبادة المؤقتة بأوقات مختلفة حسب اختلاف الأوقات المشروعة لتلك العبادات. وقد أخبر في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. وقال تعالى: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. وقد أفرد الحج وخصه بالذكر لأهمية يومه كما سيأتي قريبا إن شاء الله. وقد اشتهر عند العوام القول بموت الهلال، وهذا عرف لغوي خاص لا يعرفه الشرع، وإلا فإنه سبحانه وتعالى قال: والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، ولم يقل حتى مات. N ko ali ye ko, waatoolu miŋ ye a loŋ ko Ala ye a kerekere puru a la batoo la jee, a ye a dati daameŋ to, a ko, kabiriŋ a ye duniyaa daa, puru yirikoo si sooneyaa, n si a loŋ ŋa sanji jelu le soto, waraŋ fo Ala batu waati kaari siita le, a ko yirikoo ye miŋ landi jee kari 12. Bari Ala ye a de, Ala maŋ a fo ko kari foloo mu kari kaari le ti. Kiilaa maŋ a fo ntolu ye ko kari foloo mu kari kaari le ti. N ɲanta wo loŋ na. Ala ko, karoo miŋ ye a loŋ ko niŋ a timmata i la yirikoo to, a si saŋo sii, kari 12, bari a maŋ a kari foloo fo, a maŋ a labaŋo fo. A bo le ko lookuŋo, tili 7 la. Bari Ala maŋ a fo ko tili kaari wo le mu tili foloo ti, tili kaari wo le mu labaŋo ti. Ite la programme sotota karoo miŋ na, niŋ wo muruta naŋ, n ka a fo le ko saŋo siita. Ala ye a. I la kuwo data luŋo miŋ na, niŋ a ye luŋo ɲiŋ muruta naŋ, i ka a fo le ko da saayiŋ de, a ye lookuŋo sii la. Ala ye a. Amma kabiriŋ n naata Isilaamoo to, Umar ibn al-Khattab wo le kalenda dadaa, a ko niŋ ɲiŋ karoo siita ŋa wo ke, n maŋ naa wo la nak, bari n ka a yitandi. A ko niŋ ɲiŋ karoo siita ŋa a muta ko ntelu la kalenda ɲiŋ datita le, sankutoo dunta. Niŋ banna karoo faata, n si a loŋ ko daal n na saŋo be miŋ kono wo banta le. Wo keta seruŋ ti. Bari Ala ye a kari 12. Ite le be a jiibee la, diŋo wuluuta kari jamaa la, niŋ wo ɲoŋo muruta naŋ, i si a loŋ ko daal a ye saŋo soto le. Bari saayiŋ, a ko kiilaa ye, i la moolu be i ɲininkaa la, sallallahu alaihi wasallam, i la moolu be i ɲininkaa la le. Muŋ ne ye a tinna karoo niŋ tiloo fatata? Tiloo luŋolu i ka ɲaama, a be ɲaama, a be wo le ɲaama. A nene maŋ taa la sako i si a fo ko a lafaata le. Bari karoo ka naa le, a domandiŋo loŋ, a ye naa wara, a ye naa muru, a ye dooyaa. Muŋ ne ye wo saabu? Ala le ye a jaabi. A ko niŋ i ye a je ko karoo naata teŋ ne, puru n si a kalamuta ko waatoo loŋ, aniŋ puru n si n na hijoo fanaŋ loŋ noo. A ko waatoo puru moolu ye, kaatu nte saŋo fenkoo kamaloo loŋ noo la le. Niŋ i ye a tara ko tiloo, a ka findi ɲaama a buka talaa, karoo fanaŋ ka naa wo le ɲaama a buka talaa, n be a loŋ na le ko karoo ɲiŋ, a la yirikoo banta le, dunta kari doo la. Nte wo loŋ noo la, wo le ye a tinna a ye karoo dooyandi a foloo dulaa to, a ye naa dooyandi a labaŋ dulaa to. Fo n buka a je. Bari n ko, ntolu la kaŋo to, miŋ ye a loŋ ko ntolu le ka a fo, Miŋ ye a loŋ ko urufoo le, miŋ ye a loŋ ko a be ntolu le bulu, ntolu le ka a fo ko karoo faata le. Bari ali ye aaya jumaa le je miŋ ye a loŋ ko Ala ka a fo ko karoo faata le? A te jee. Ɲiŋ kari faa ɲiŋ, a niŋ a la wuloo ɲiŋ, a ye problème miŋ sii moolu ma daal, wo keta problème baa le ti. Sariyaŋo, Isilaamoo, a ye karoo la fintoo la kiitiyo landi daameŋ to, wo le mu ko niŋ i ye a je tili jii. Niŋ i ye a je tili jii, a domandiŋo loŋ, n ka wo le fo ko daal, a loota le. Bari niŋ ite ye karoo je tili boo, a dooyaata, a warata le, kiiti te a la. Sariyaŋo to, niŋ moo wo moo ye a je kitaaboo to, a ye a fo n ye, kiiti te a la. Ntolu le ka kiitimoo ke bii, niŋ ŋa karoo je, a maŋ taa, saama doolu ye a ke i ye a je, i ka a fo ko kaari wo le maŋ kiitimoo soto. I ye a karaŋ kitaabu jumaa le to? A karanta kitaaboo miŋ na, n lafita ka wo je de. Ko niŋ ite ye kiitimoo ke, i ye karoo je, saamoo fanaŋ karoo jeta, i si a loŋ ko kaari la kiitimoo maŋ beteyaa, i ye wo je kari jamaa le to, i ye a je kitaabu jamaa le to? Ntolu ŋa miŋ karaŋ de, karoo niŋ a jeta jaŋ ne, kiitiyo be wo le to, bari niŋ a jeta jaŋ soomandaa, kiiti te a la. N na seekoolu fele miŋ ye a loŋ ko sanji 10 i be Madina, i be jee karaŋo la. I ka karoo je bii, subaa sali koolaa, saama a ye finti jaŋ. Subaa sali koolaa bii i ye a je, saama karoo ye finti. Kiiti le be a la baŋ? Sheikh Basir ɲolu bee be jee, sanji 10, ɲiŋ mu sanji 20. Ɲiŋ mu problème le ti. A ka sonka baa le fenke, i ka moo faniɲandi a la, miŋ ye a loŋ ko kiiti te a la. Saama niŋ Ala ye i ɲininkaa a la, ŋa a fo nuŋ ntolu, i be a fo la ɲaadii le? Ala maŋ a fo ko hatta mata, Ala nene maŋ a fo Qur'aanoo kono ko karoo ka faa le. Ite le ye karoo daa, sako i si a faa le. Wo karoo miŋ faata, fo yiri karoo le be jee miŋ ye a loŋ ko niŋ doo faata, doo ka faliŋ? A be jee. Ala ko hatta aada kal urjunil qadim, kaatu a la jiitiyo maŋ baŋ, a la dookuwo maŋ baŋ. Niŋ ite ko wo faata le, jeni ka wuluu kotoŋ ke? Fo kari baa le be jee, miŋ ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ doo faata, doo ka wuluu le? A te keeriŋ. Wo kari kiliŋo le mu, aniŋ tili kiliŋo i ka miŋ je, kari kiliŋo faŋo le, wo fuloo le ka taa. Ala maŋ a fo ko a ka faa le. Wo le ye a tinna, kabiriŋ a ye wo fo nak, a ko niŋ i ye a je ko karoo ka dooyaa puru moolu la Ala batuɲaa keɲaa la sako hijoo. Niŋ i ye a je ko a ye hijoo kumandi jee, a la kumaayaa be jee miŋ ye a loŋ ko a be naa la le ɲaato. Idan, wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a naata puru n si wo kalamuta. Bari saayiŋ, ɲiŋ Ala batuɲaa miŋ ye a loŋ ko Ala ye a kerekere a waatoo la, a noonoolu siyaata le. Wo noonoo la siyaa, n ka naa wo le fatampansi kiliŋ kiliŋ bee si a kalamuta. من بين هذه الآية، لا، لا. وعليه يجب أن نعلم أن الشارع قد شرع العبادة فجعل ميقاته سنويا، فالمعتبر في ذلك حلول العام مثل الزكاة فيما يعتبر من الأموال الحولية، أو أن يكون المعتبر فيما شرع من العبادات من حيث الزمن، وهو اليوم، فيكون المشترك فيه باعتبار دخول اليوم الذي هو 24 ساعة، فإذا أصاب العبد هذا اليوم بأي جزء منه فقد أصاب ودخل في تلك العبادة، ومن أمثلة ذلك ما سيأتي. N ka a je ko, Ala batuɲaa doo be jee miŋ ye a loŋ ko Ala soolata be jee la saŋo la. Wo saŋo ɲiŋ, i si a je ko ntolu bee be beŋ na wo la le, ŋa fata wo la. Wo le mu ko niŋ saŋo dunta. Kodi doolu be jee miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye saŋo soto i bulu, kodoo be wo le ɲaama, kodi kesoo be wo le ɲaama, niisoolu be wo le ɲaama, baalu be wo le ɲaama, saajiyolu be wo le ɲaama. I ye i la kodoo maabo bii ɲoŋ luŋo la. Doo be loŋ na, a ye a la kodoo fanaŋ maabo bii ɲoŋ luŋo la. Atolu bee be deŋ na jaka bondoo la nak bii ɲoŋ luŋo la niŋ wo naata jaari. Kaatu i be a je la ko ali denta saŋ kiliŋo la, wolu bee mu fulaŋolu le ti. Wo mu saŋo le miŋ ye a loŋ ko Ala moolu bee kafundi a la. Ala batuɲaa doolu be jee miŋ ye a loŋ ko a jamaanoo Ala ye a landi ɲiŋ luŋo la. Wo kiitiyo be dandiŋ luŋo la miŋ ye a loŋ ko 24 hours. I ye feŋ feŋ soto jee nak, i ye wo soto. Doo ye a soto kabiriŋ soomandaa la, doo ye a soto 2 o'clock, ite la 2 o'clock, doo i la 5 o'clock, maadaama ali denta 24 hours kiliŋo le ɲiŋ na, i be a je la ko wo mu luŋo le ti. N be naa wo Ala batuɲaa siifaalu kiliŋ kiliŋ le konte la, ntolu bee ŋa a jiibee, kaatu n maŋ feŋ kuta fo miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ, miŋ be jaŋ ɲiŋ kaa kono, feŋ feŋ be jaŋ a ye wo loŋ ne. ومن أمثلة ذلك كثيرة، منها يوم الجمعة، فإنه موحد في العالم بأجزائه، ولا يكاد يوجد فيه اختلاف يذكر في العالم. Arijuma luŋo. Arijuma luŋo. Niŋ i ko juma luŋo, muŋ na fo Saudiya ka saloo kaari juma luŋo la, ntolu be aramisoo la baŋ? Ntolu la juma sali waatoo la, Saudiya ka a tara ko i be sibitoo la baŋ? Wo m be miŋ na jee, wo le mu ɲiŋ ti ko calendar loŋ, juma wo juma. Bii mu on the 23rd. Hani Amerikankoolu ɲininkaa, dimaasi luŋo kaaɲanta ali yaa, September karoo tili jelu, i be a fo la ko 23rd. Ŋa a miira wo le 24 hours. Fo ntolu la 23rd o ɲiŋ dunta ɲoo la le baŋ? M be finti la jee ɲoo la baŋ? Bari m bee kambenta wo calendar kiliŋo la. Ala batoo fanaŋ be wo le ɲaama. Jumoo mu jumoo le ti. Ɲoo saboo be jee? Hani kiliŋ te jee. Tamam. كذلك أيضا بعدما عرفنا يوم الجمعة، وهو أيضا نأتي إلى عيد الفطر. عيد الفطر ويوحد فيه اختلاف، ولا يوجد فيه اختلاف، أو ويوحد فيه اختلاف كما هو معلوم. Ɲoo saboo le be jee niŋ i ko sunkari saloo. Luŋ kiliŋ duniyaa kono. Ɲoo saboo be jee komi ali ye a loŋ ɲaameŋ, ali ye a moyi ɲaameŋ ma. Niŋ m be feŋ lafaa la jee domandiŋ, m be wo le lafaa la jee le. Cheikh Touré ye a fo le. Moo jamaa, i naata i ye wo kumoo ɲiŋ ɲambaasi. كذلك عيد الأضحى، فحكمه كسابقه. فإذا أردنا حسم الخلاف فيه، فالمرجع فيه هو توحيد الفتوى فيه بناء على ما هو مفتى به في المذهب الذي هو مرجع ذلك البلد. I taata banku wo banku daa meŋ ye a loŋ ko diinoo sahayaata jee, madhaboo le be i bulu. Banku wo banku daa meŋ ye a loŋ ko diinoo sahayaata jee, madhaboo le be i bulu. Niŋ i ko mufti kaari, a ye a la madhaboo loŋ ne. Niŋ ɲoo saboo be jee, dokari miŋ ka karandiroo ke university, aniŋ miŋ ka loo radio to ka fatwa ke, i maŋ kiliyaa. Abadan i maŋ kiliyaa. Miŋ be karandiroo la university, a ka moo la hakkiloo le yiriwandi. A be a fo la ko kaari ko teŋ, kaari ko teŋ, kaari ko teŋ, kaari ko teŋ. Miŋ be radio buŋo to, a ka fatwa le ke. Karambaloolu, karannaalu, aniŋ lonnaa baa, aniŋ miŋ ye ate daŋ, i bee denta walaa kiliŋo la, a ka kuma kiliŋ ne dii i la. Niŋ i ye a tara ko ɲoo saboo be keriŋ, ka a fo ko bannaa saloo, sunkari saloo, sunkaroo la duɲaa, fo bankoo ɲiŋ madhab te i bulu baŋ? Mazhaboo be jee le, woto niŋ i lafita i la kaŋo bee ke kiliŋ ti. Nte la kumakaŋo niŋ i ye a tara a ye Colonel taa waali, waraŋ a ye Isa taa waali, a ye Sheikh Basir taa waali, a ye Docteur Mbaye taa waali. Niŋ ntolu benta dulaa kiliŋo la, m be a juubee la ɲinnu bee be kaŋ jamaa le to. Maadaama ntolu la madhaboo be wo le to, m be n taa bondi la jee le. Ŋa a fo ko de, maadaama ɲiŋ ne be madhaboo kono, woto ŋa wo tambindi. I be a je la ko niŋ ɲoo waaliyo be jee nak, madhaboo miŋ be jee, m be wo le samba la. Billahi alladhi la ilaha ghayruhu. M be ali ɲininkaa la le, janniŋ ali be ɲininkaa la. Supreme Islamic Council, wo le ye kuu kutoo samba naŋ Gambia jaŋ, fo atolu le ye kuu kutoo samba naŋ? Nte ŋa miŋ kalamuta jaŋ, kabiriŋ Gambia ye diinoo loŋ, madhab kiliŋ ne be nuŋ jaŋ, Malikiya madhaboo le. Karantaalu bee miŋ ye a loŋ ko i ye karanta walaa jaŋ, i bee karaŋo ke, i ye miŋ karandi jaŋ, wo le madhab Malikiya ti. Fo Shafiya ne be jee? Moori jumaa le ka Shafiya madhaboo karandi jaŋ? Karantaa jumaa le be jaŋ Gambia jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ka Shafiya madhaboo karandi jaŋ? Ale. N ka kuu kutoo samba naŋ, n ko wo le mu kutamaa ti. Ŋa kuu kotoo bayi, n ko wo mu kutamaa le ti. N ka taa miŋ doo le. Billahi. Nte faŋo ka jaakali. Doolu be jee nak, ŋa a miira i maŋ tambi karantaa to. Karantaa i maŋ karaŋ, i maŋ tambi jee. Hani fo kurutoo niŋ a sutata a ka a fo ko kuu kuta. Daabaa kurutoo, ntolu be karantaa waatoo meŋ, ŋa daabaa kurutoo le loŋ. A ka daŋ miŋ? Ali a fo n ɲe, a ka daŋ mintoo le? Mooroo la daabaa kurutoo, a ka daŋ mintoo le? Wo le mu kuu kutoo ti, wala wo le mu kuu kutamaa ti? Kotoo loŋ, wala kutamaa loŋ? Wallahi ŋa taa kuu. M bee mu taalibendiŋo le ti, n taata karantaa to. Ŋa miŋ karaŋ jee, kurutu sutuŋo wo le mu daabaa kurutoo ti. Daabaa kurutoo, feŋ feŋ be jaŋ, niŋ i ye a tara ko billahi, ate ye daabaa kurutoo karaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ka kuntu, a ye a fo n ɲe. Moori jamaa le be jee miŋ ye a loŋ ko a la daabaa kurutoo ka kuntu, a ye a fo n ɲe, a be miŋ? A be miŋ? M be loo la n ka wolu neŋ. Mooroolu ye wolu kuluu le, i ye i la mooroo lataataa. Ntolu bii fawara le be jee, wala n ka warambaa kuruntu, fo doolu ka sika. N na mooroolu maŋ wo ke de. Moori jamaa le ka wo ke? Moori taalibe jamaa le ka a ke? Aliou Badara Faye ɲolu bee, Sifo mooroolu, ka taa fo Ɲoomi. Wo bee miŋ tarata jee le nak, i la taaliboo le be jaŋ, a ye a fo n ɲe. Jamaa le be jee miŋ ye a loŋ ko a la daabaa kurutoo ka kuruntu? Daabaa kurutoo de, niŋ joolaa duŋ, niŋ i ye wo je miŋ ye a loŋ ko a ka wo duŋ, a pareeta domo la. Miŋ ka kuruntu, wo pareeta domo la. Bari niŋ a maŋ ke wo ti de, a maŋ soto, a maŋ soto, a toolaa maŋ soto. Muŋ na ntolu ka a fo ko miŋ ka i la kurutoo ɲiŋ kuntu, kuu kuta moolu le mu. Wolu le ye karantaa balundi, ntolu ŋa karantaa faa, faa waroo kamma. Faa waroo kamma, wo dammaa nteŋ. A koolaa feŋ kote te jee. Malikunda madhabo wo le karanta jaŋ, ŋa wo le loŋ jaŋ, wo le be nuŋ jaŋ. Moo te jaŋ miŋ si a buloo wundi ka a fo ko Shafiya madhabo nte ŋa kitaabu fula karaŋ jee. Sako i si a fo ko ŋa n na karantaa ɲiŋ, ŋa Shafiya madhabo le karandi jee. Muŋ na n na waaliyo ka naa? Muŋ na n na waaliyo be naa la? Niŋ Malikunda ko karoo jeta daa wo daa, muŋ na n na Maka ka jamfa atolu ye? Fo daa wo daa, hapu le be a la baŋ? Ali a fo n ɲe niŋ i ko daa wo daa, hani niŋ a jamfata, a jamfata a danta miŋ to le. Ali a fo n ɲe a danta daameŋ to. Janfoo danta daameŋ to, n lafita ali ye a fo n ɲe, a danta miŋ to le. Malika ko niŋ i ko hani niŋ a jamfata, kilomètre jelu le be jee? A be jee le. Muŋ na n na niŋ Maka kumoo fota naŋ a ka ke problème ti? Anduŋ Malikunda ŋa madhabo miŋ karaŋ, a ko hani niŋ a jamfata. Muŋ ne mu a la problème ti? Malikunda niŋ i naata, i ka misaaloo miŋ kosi, Khurasan niŋ Andalus. Khurasan niŋ Andalus. I ye Andalus loŋ ne miŋ to le? Spain. Khurasan be miŋ? Iran kooma jana. Niŋ i ka bo Andalus ka taa wo Khurasan, doo ye bo Gambia jaŋ ka taa Maka, a be saabaŋ na le. Muŋ ne mu ntolu la problème ti? Malikunda kitaaboo to, wo le be misaali, wo le be jee. Muŋ ne mu ntolu la problème ti? Niŋ i ye a tara ko ŋa kitaaboo tu jee le, kankaŋo ye a maa le, ntolu be musoolu niŋ kodoo teema, ŋa feere ke ŋa a loŋ ko problème be ntolu le bulu. A maŋ tara Malikunda bulu de. Ntolu la mooroolu miŋ ye a loŋ ko i ye diinoo keetandi ntolu la jaŋ, i maŋ problème soto. Anduŋ m be silandiŋ ntolu kana ke ko فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Mooroolu, i la jamaanoo, moo ka taa kunkoo la. A be tiya soo la, waraŋ a be tiya bindee la, i ka a fo i ye ko saloo siita le. Aw bii mu fenkoo le ti. Fenko karoo loota le. A niŋ a la taaliboolu bee ye jii naŋ. Communication le te jee. Niŋ communication be jee, ntolu be a taamandi la le. Ntolu ka ɲiŋ bee taa ŋa a ke fenkoo ti, faa waroo aniŋ feŋo bee ti, ŋa a bee ke masala ti miŋ ye a loŋ ko daal, moo fuloolu faŋo i ka lafi ɲoo kuyaa wo la. Ŋa muru kitaaboo to. Wo le kummaayaata. Ŋa a karaŋ ne, ŋa ɲiŋ ne karaŋ, wo le kummaayaata, ŋa ɲiŋ ne tara. Ŋa miŋ tara ntolu bee ŋa a tu jee le de. Doolu miŋ wo le tarata nuŋ jaŋ ne, moolu ye wo bee tu jee. Aniŋ Jalamatoŋ ko a ka Ala le ɲiniŋ, n ka a fo ŋa ɲiŋ ne tara. Muŋ na ŋa ɲiŋ ne tara wo le ɲanta ke la? Non, ŋa ɲiŋ ne karaŋ wo le ɲanta ke la waayi. من بين ذلك يوم عاشوراء، القول فيه كالقول في سابقه. Niŋ i ko yawma Ashura, a ko fo ŋa ɲiŋ ne tara faŋo taata fo moolu faŋo maŋ a loŋ muŋ ne mu Ashura ti. I ye a miira ko niŋ i ko Ashura, domoroo, doŋo, aniŋ karaŋo subaa koolaa. I ye a miira ko wo le, muŋ na kiilaa ye ɲiŋ loŋ ne baŋ? Hani kiliŋ kiilaa maŋ a loŋ. Ko domori baa le be jee, ko taala boŋ le be jee, ko karaŋ ne be jee, kiilaa maŋ a loŋ. A ye miŋ loŋ, ŋa wo bee saara le. Kiilaa ye miŋ loŋ, ŋa wo bee saara le. Bii niŋ kiilaa naata, a be ke la ntolu la taaliboo ti. Kaatu ko diinoo miŋ be ntolu bulu, kiilaa maŋ a loŋ. Muŋ na a te ke la ntolu la taaliboo ti baŋ? Haa? A be ke la n na taaliboo ti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ɲiŋ mu masiibo baa le ti. Masiibo baa. يوم عرفة. فهو أمره مبني على قول ولي أمر البلد الذي يوجد فيه عرفة. فبهذا يتحدد في العالم أحكام الحج أساسا، وأحكام عيد الأضحى الذي يعتبر تبعا لأحكام ثبوت يوم عرفة. لذا خص الله سبحانه وتعالى بالذكر في قوله: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج، لوجود يوم عرفة فيه، وهو مهم في أحكام الحج، في قوله: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Niŋ i ko Arafa luŋo, بالله الذي لا إله غيره. Fo niŋ i ye a tara ko moolu miŋ ye a loŋ ko i ye toliyaa, i ka Arafa dadaa le. Arafa dadaariŋo. Kaatu ŋa wo je le, doolu ka taa jee, niŋ i naata i ka a fo ko Zamzam be jee le, Arafa be jee le, Muzdalifa be jee le, a bee dadaa le. Muŋ na Arafa ka dadaa le, fo Ala le ka a suwandi? Haa? Fo ntolu Gambia fanaŋ ŋa a dadaa le baŋ? Arafa be n bulu jaŋ. Arafa be dulaa kiliŋ, Alaaji. Arafa be dulaa kiliŋ. Niŋ i ko Arafa luŋo, mansakee miŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ jee jamaanoo la, niŋ i ye kibaari yitandi a la ko karoo loota, a ye karoo loo ɲiŋ sembentuyaa ka a je ko haa, wo le be keriŋ, ka a je ko jihaatoo ali ye miŋ dadaa, muŋ ne ye a ko wo le be marariŋ diinoo la. I si a loŋ ko Arafa luŋo keta wo la duniyaa bee. Arafa luŋo mu luŋ kiliŋ ne ti, a be dinkiraa kiliŋ ne ti. Baraajoo Kiilaa ye miŋ kerekere jee, a ye miŋ fo jee, a be looriŋ luŋ meŋ ye a loŋ ko moolu be looriŋ Arafa. A maŋ ke luŋ meŋ ye a loŋ ko a diyaata i ye. Fo nte, niŋ i ko Arafa luŋo, wo le ka ke luŋ jamaa ti? Arafa luŋo, karoo miŋ ye a loŋ ko Makkankoolu la yirikoo, niŋ a ye tili 9 soto, wo le Arafa luŋo ti. Niŋ ite be jaŋ, wo ka ɲanta ite la yirikoo tili 8. I ye a je ko ite le mistake ta. Kaatu hijoo te ke la jaŋ. Aniŋ Arafa luŋo siita, ntolu bee ŋa miŋ karaŋ Malikundaa kitaaboo to. A saamoo mu saloo ti baŋ fo a sinindiŋo le mu saloo ti? Saayiŋ ntolu ŋa wo loŋ ɲaadii le ko Arafa luŋo niŋ wo siita, a saamoo maŋ ke saloo ti, fo a sinindiŋo le ka ke saloo ti? Wo le mu kuu kutoo ti, wo le mu fo kuu kutamaa ti, ko kuu kotoo ti? Jumaa le ye kuu kutoo samba naŋ? Ɲiŋ mu maasiboo le ti. Maasiboo baa. Dukareŋ be kuu kiliŋ ne fo la le. Miŋ ye a loŋ ko a lammee coo, ali miŋ niŋ i be wo le miŋ ko ka meetaroo laa piisoo la, ka a fo ko meetari naŋŋam loŋ. Dukareŋ ye jee muta kendeke, Ala ye muta, ite mu mufti ti jee ti. Ite mu mufti ti jee ti. Niŋ ye a tara ko Ala ye sumandaŋo le dii i la pour ka sukuroo sumaŋ, ka a fo ko sukuru booti naŋŋam loŋ. Ala ye wo le dii i la, ite mu mufti sukuru bootoo la karoo la. Bari kana duŋ diinoo la karoo la, i mistake ta baake. ولا تقف ما ليس لك به علم. I dunta feŋ na miŋ ye a loŋ ko niiboo te i bulu jee, aduŋ Ala maŋ ɲaŋ ne ɲininkaa la, ite le ye i daa dundi jee. Jumaa le be a diŋo balafaa la ka a je ko konoo le ka a dimi, kaliyaa fele batu ŋa a fara janniŋ n ka futa lopitaani? Jumaa le be a ke la? Muŋ na i maŋ kaliyaa je? Kaliyaa be daameŋ to, i maŋ a je baŋ? A fara. Muŋ na i te a fara la? Moolu bee haajata ka diinoo fesefese. I haajata wo la. Bari diinoo daa, fenkoo, kuu doo daalu i ye wo respect le. Problème baa loŋ. Arafa luŋo. Wo le ye a tinna nak, niŋ Arafa luŋo dunta luŋo meŋ na, saloo ka loo wo le to. Allah akbar, ali ka miŋ fo ali la jaameŋo to, a ka loo wo le to. Leyanfaa ka dati luŋ jamaa la, a ka daa wo le to. A ka baŋ luŋ jamaa la, a ka loo wo le to. A bee be Malikundaa wo le ɲaama. Ŋa naa muru wo la kitaaboo ka a jiibee, ŋa a karaŋ ne, bari nte sikkata le fo n ka a karaŋ miŋ na, n ka a fahaamu le baŋ? N ka miŋ karaŋ ɲiŋ, n ka a fahaamu le baŋ? Aduŋ ntolu la wo moori foloo, i ye a fahaamu le fo i ka kitaaboo safee miŋ ye a loŋ ko hani lahani kiliŋ te jee. Hani lahani kiliŋ te jee. I la kitaaboo ka loo ka ɲaameŋ ma nak, niŋ i taata Ali Badara Faye, a la kitaaboo a ye miŋ safee. Sifoo Mooroo a ye kitaaboo miŋ safee ka Ahmadiyaalu murundi, ka a je ko kaafiri diinoo le mu. Niŋ i ye wolu bee karaŋ, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ mu londoo le ti. Ntolu ka wolu kitaaboo karaŋ, m buka a fahaamu noo, m bansuŋ ko m maŋ a fahaamu. Dukareŋ maŋ miŋ fahaamu, a fo ko m maŋ a fahaamu. Wo le ko a ka loŋ Arafa luŋo koolaa. Fo ali ye doo soto jee? Ɲiŋ doo be jee, ali a fo n ye janniŋ n ka tambi. وقوله تعالى: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. طيب، في غامبيا أين تتعجل؟ تتعجل أين؟ فمن تعجل في يومين. أنت في غامبيا تتعجل أين؟ أنت في منى؟ تتعجل في يومين؟ أعوذ بالله. Saayiŋ, wo Allahu akbar n ka miŋ fo, banna sali luŋo, ka bo salifanaa. Ŋa a miira n ka a dati walla? Ala ko واذكروا الله, a ka wo le fo ɲiŋ aayoo kono. A ka khitaaboo ke jumaalu ye? Gambiyanoo le fo miŋ be Mina? Minankoolu ye, saayiŋ ntolu dunta jee le taba'an wa laysa asalatan. Ntolu dunta jee, n dunta i fee le, bari a maŋ ke jee ti ko kitaaboo ɲiŋ naata puru ntolu ye. A ko Ala fintoŋo koolaa, a ye miŋ dii ntolu la jee wuccoo ko, doolu ɲiŋ ko banna sali koolaa, الأيام المعدودات ثلاثة بعد يوم النحر عند المالكية. A ko n si Ala too finkoŋ دبر كل صلاة, komi ali ye a karaŋ ɲaameŋ Malikundaa to. A ko wo bee si ke noo tili 3 kontoo kono. Bari niŋ i korontota, i fintita Mina tili fuloo koolaa, kasi te jee, niŋ i siita jee fo i tili sabanjaŋo ɲiŋ timmandi fanaŋ, kasi te jee. Ite be Gambia jaŋ, Mina be i bulu baŋ? Mina be i bulu? إلى أين تتعجل؟ Woto ɲiŋ khitaaboo naata jamaa le ye? Makkankoolu ye. Niŋ ite ye wolu soosoo, wo le mu ɲiŋ ti ko i be fandundi la jee miŋ ye a loŋ ko a te i bulu. Niŋ moo wo moo ye wo soosoo, muru tafsiroolu kono, aniŋ i ye muru Malikunda kitaaboo kono, i be a tara la jee le fo a ka diyaamu banku wo banku niŋ i fansuta tili 3 le mu. N maŋ kuu kuta samba naŋ. Wallahi, miŋ ye a tinna kuu kutoo ka duŋ, karambaliyaa loŋ. Doolu be jee niŋ i ye a ɲininkaa muŋ na, kabiriŋ sanji jamaa le i faamata ka risaala yele. N maŋ a fo kabiriŋ luŋ jamaa, kabiriŋ sanji jamaa le i faamata ka risaala yele pour ka a karaŋ. A te a yirika noo la. A te a fo noo la. Saayiŋ kitaaboo miŋ ye a loŋ ko wo le sutiyaata ahkaamoo la, risaala, Malikunda kitaaboo, ite faamata wo la le, muŋ na i be kitaabu jamaa le taa la? Moo miŋ ye a loŋ ko ɲoŋo loŋ, juzu amma faŋo maŋ wo tanka, sako risaala. Ɲoŋo loŋ, juzu amma maŋ tanka noo n bulu, sako risaala. Haa? Doolu be jee faŋ kabiriŋ a wuluuta, a nenemantaa le be soto, a be soosooroo la doroŋ. A nenemantaa le be soto, a be soosooroo la doroŋ. Muŋ na miŋ ye a loŋ ko taalibe te i bulu, i nene maŋ moo karandi, ite la karaŋo ɲiŋ, i ye a je ko i la wo londoo, i jikita le ko a sabatita muŋ tuma le? Wo londoo sabatita miŋ? Masiiboo le. وقد روى مسلم عن نبيشة الهذلي أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله. قال عقبة بن عامر: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عندنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب. أهل الإسلام ولا أهل مكة؟ من يقصد، أهل الإسلام ولا أهل مكة؟ هل أهل الإسلام هنا غامبيا ولا العالم كله؟ العالم الإسلامي كله. Ɲiŋ mu masiiboo le ti. A maŋ loŋ, niŋ a lonta a ɲinata. Niŋ a lonta a ɲinata. A ko, Kiilaa sallallahu alayhi wasallam a ko, ayyaamu tashriq, wo le mu ɲiŋ ti ko, banna sali koolaa ɲiŋ tili saboo miŋ ka ke jee. A ko wo mu, a maŋ ke sulluŋ ti. Naafili suŋ buka kuŋ jee. A ko domoroo niŋ kee miŋ aniŋ ka Ala too finkoŋ dammaa le. Kaatu Ala tentoo le be jee. Wo le ye a tinna a naata ɲiŋ hadiisoo fanaŋ fila ko, ka bo Arafa luŋo, ka naa fo banna sali luŋo, aniŋ wo tili saboo miŋ laata a kaŋ, itolu bee Isilaamu dunkee moolu ye naŋ, a bee mu domori luŋo lem, aniŋ Ala too finkoŋo lem, aniŋ miŋo lem. Suŋ te jee. Niŋ a ko ahlil Islam, fo a ye banku le kerekere baŋ? Wo le Makkankoolu, ahlul Islam, wo le Makkankoolu le baŋ? Fo niŋ i ko ahlul Islam, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambiyankoolu le baŋ? Wo nte wo ti. Dukareŋ kana feŋ ne miŋ ye a loŋ ko kii Ala ye a fandi ntolu ka a detendi ka a ke banku kiliŋ ne ti. Wo mu masiiboo le ti. وأيام المعدودات عند المالكية ثلاثة، وهي ثلاثة أيام بعد يوم النحر، والمعتبر فيها أيام منى بداية ونهاية، فمن خالفهم أدخل يوما خارجا منه شرعا. وهذا فيما يتعلق بالعبادة المتعلقة بالأيام. Ɲiŋ bee miŋ tambita, Ala batoo miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ luŋo le la. Ɲiŋ ŋa miŋ fo teŋ, ŋa a fo Ala batoo miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ saŋo la. N muruta ŋa Ala batoo fo miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ luŋo le la. Saayiŋ ŋa naa muru Ala batoo miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ waatoo la. أما العبادة المتعلقة بزمن معين، فإنها أيضا مختلفة باختلاف طبيعتها وحكمة تشريعها عند الله سبحانه وتعالى، منها ليلة القدر. فقد جعل الله سبحانه وتعالى في ليلة واحدة في شهر، أعني شهر رمضان، لا تتعدد هذه الليلة بتعدد البلدان، ولكن الله أخفاها، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين بالتماسه في العشر الأواخر من رمضان. Kitimu luŋo. Muŋ na banku wo banku niŋ i fansuŋ kitimu luŋo miŋ ye a loŋ ko Ala ko ليلة القدر خير من ألف شهر. Niŋ i ye a tara ko banku wo banku niŋ i fansuŋ ليلة القدر, a be a fo la ko ليالي القدر. Arabu kaŋo to a be a fo la ko ليالي القدر. Bari a ko ɲaadi? Woto kiliŋ ne ka naa fo jamaa le ka naa? Haa? Kiliŋ. Ala ye wo le fo a ko kiliŋ. A ko خير من ألف شهر. Wo suuta kiliŋo ɲiŋ, a ko wo le feseyaata suuta 1000. Bankoolu siyaata ɲaa-ɲaa, ntolu le ŋa a talaa. Ala maŋ a talaa de. Ala ye banku kiliŋ ne fene, ntolu le ye a talaa. Niŋ ntolu ŋa a talaa, n lafita Ala fanaŋ ye Ala batoo fanaŋ talaa, Ala luŋo fanaŋ talaa. Wo le, a te ke noo la, ntolu le ŋa a talaa. Muŋ na Senegal niŋ Gambia a be Kuraanoo kono mintoo le? Haa? Ntolu le ŋa a talaa fo Ala le ye a talaa? Saayiŋ niŋ Senegal ko wolu niŋ fansuŋ leela loŋ, Gambia fanaŋ ko niŋ fansuŋ leela loŋ, n ko i ye ko a be mintoo Kuraanoo kono, n be a bondi la le baŋ? Ala ye a suuta kiliŋ. Suuta kiliŋ Ala ye a. Miŋ ko bankoo baŋ, niŋ a fansi suutoo lemu, ŋa a ɲininkaa. Bari niŋ i ye a je ko Ala ye a ke kiliŋ ti, wo koolaa, a naata naa maabo, hani Kiilaa faŋo maŋ a loŋ. Kiilaa ntolu yaamari, a ko tili 10 labaŋo ŋa a ɲini jee. A ko tili 10 labaŋo ŋa a ɲini jee. Ntolu ŋa a je ko suuta jelu? 26 loŋ. 26 loŋ, jumaa ɲoŋ la yirikoo. Gambia dammaa ntolu ka a fo le ko siiɲaa saba. Doolu sunta bii, doolu sunta saama, doolu be sunna sinindiŋ. Jumaa taa lemu? Anduŋ Kiilaa ko kiliŋ. Jumaa taa lemu? Masiibo baa. N maŋ a loŋ fo n na Mandinka kaŋo ka seneyaa ali la kamoyi le baŋ, n maŋ wo loŋ. Ok. ومنها ساعة الإجابة يوم الجمعة، وهي في يوم الجمعة، ولكن محلها مجهول، يجتهد الناس في طلبها طيلة اليوم. هل هذه الجمعة تتعدد؟ هي جمعة واحدة. Kiilaa ko, arijuma luŋo, waati le be jee miŋ ye a loŋ ko niŋ moo wo moo benta a fee, i nene te Ala daani la kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ a jaabi. Waati jamaa loŋ? Ŋa a loŋ ne baŋ? Bari a be luŋo miŋ ko, n maŋ a loŋ baŋ? Fo a luŋo ɲiŋ ka ke luŋ jamaa ti bankoo baŋ? Arijuma kiliŋo lemu. Doo si beŋ noo a suutoo la, a si beŋ noo doolu yaa a tilibuloo la, a si ke noo doolu yaa salifanaa waatoo la. Wo le ye a tinna Ala ye a nuku, moo maŋ a loŋ. Niŋ ali ye a loŋ a waatoo miŋ ti, ali a fo n ye. Doolu ka a fo alimaamoo la siyo kutuba fuloo teema, alimaami jamaa loŋ? Kaatu alimaamoo buka sii ɲoo la siiɲaa kiliŋ, alimaami jamaa? Haa? Ali a fo n ye, imaamu jamaa loŋ? الوقت المحلي. Saayiŋ ka naa waatoo miŋ na, wo le mu i be daameŋ to wo waatoo. Ite be daameŋ to. Ala ye i kumandi Ala batoo la, a waatoo la ite be daameŋ to, a be keriŋ ite be daameŋ to. A maŋ a fo ko miŋ be Basse, a maŋ a fo ko miŋ be Garawol, a maŋ a fo ko miŋ be Farafeɲe, a maŋ a fo ko miŋ be Jarra Suma, a maŋ a fo ko miŋ be Serekunda. Ite be daameŋ to. وقت المحلي. أعني العبادة التي المعتبر في وقتها باعتبار محل إقامة العبد، وهي كالآتي: الصلوات المفروضة. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. دلوكها عندي، ليس دلوكها عند باسي، ولا دلوكها عند السنغال، ولا دلوكها عند مالي. لدلوك الشمس في محلك أنت. Ala ye waatoo le kerekere puru ɲiŋ salawaati luuloo ɲiŋ. A ko ite be daameŋ to, niŋ tiloo jenketa salifanaa siita, ite be daameŋ to, niŋ tiloo jenketa jee, salifanaa siita. Fo wolu miŋ ko niŋ tiloo jenketa Makka, salifanaa siita, ite ye a baŋ? Haa? Wo maayaata. I maŋ miŋ noo, n maŋ a noo doroŋ, n maŋ a noo. Kasita jee. Ala faŋo ye a fo Kiilaa ye ko, ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Kiilaa faŋo ka a fo le ko الله أعلم. Saayiŋ ntolu duŋ, niŋ i maŋ a loŋ, i ka malu ka a fo ko n maŋ a loŋ? Masiibo baa. Masiibo baa loŋ. مفهوم الأيام المعلومات عند المالكية ثلاثة: بدايتها يوم النحر الذي يأتي بعد يوم عرفة، ونهايتها يوم الثالث بعد يوم عرفة. ولا يتعدد ذلك بتعدد البلدان على رأي المالكية. Niŋ i ko أيام المعلومات, wo le mu ɲiŋ ti ko luŋo miŋ ye a loŋ ko leyaŋolu ka faa luŋolu miŋ na, wo mu tili saba le ti Arafa luŋo koolaa. Wo le mu bannaa seli luŋo aniŋ luŋ fula. Anduŋ wo luŋ saboo ɲiŋ Maalik Kundaa, luŋ saba doroŋ duniyaa kono. A nene te a fo la ko luŋ saba jaŋ, janna fanaŋ i niŋ i faŋ sulu luŋ saboo la. Maalik Kundaa, moo maŋ wo karaŋ jee. Miŋ ye wo karaŋ jee, a samba naŋ. Maalik Kundaa. Wo luŋ saboo ɲiŋ, i ye a tara duniyaa kono daa wo daa, Maalik Kundaa, tili saba loŋ duniyaa bee. A maŋ ke bankoo bankoo niŋ a faŋ suŋ tili saboo la. Niŋ i ye wo karaŋ kitaaboo miŋ na, samba naŋ ŋa a yitandi, nte be sulariŋ londoo la. Taalibendiŋ. Ali a samba naŋ ŋa a karaŋ ɲoo fee. أيام المعلومات, leyaŋolu ka faa luŋo miŋ na. Hani a ko ite be daameŋ to niŋ tiloo jenketa jee. Niŋ ite ko i be i faŋ sumaŋ na Makka taa, i mistake ta le. لدلوك الشمس عندك أنت. N ka kuwolu jahase. لدلوك الشمس. Hani Basenkoolu, niŋ ntolu ye a tara, niŋ i ye a tara nuŋ ko, ntolu ka taayimoo jiibee kende kende ke, miŋ ye a loŋ ko saliwaatoo ka ke ɲaameŋ ma. Kaatu n ko ntolu, salawaati fula be jaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu garantita baake le. I buka move, kabiriŋ Ala ye Gambia loo. 2 o'clock aniŋ 5 o'clock. I ka a fo i ko 2 o'clock saloo, 5 o'clock saloo. Bari subaa ka move le, Fitiroo ka muufu le, saafoo ka muufu le. Ntolu meŋ be siiriŋ jaŋ, niŋ i ko kaari fenke, Ɲori. Niŋ Corona ɲorita, nte ɲorita. Muŋ na meŋ be jaŋ fo, wo fanaŋ te ɲori la baŋ? Muŋ ne be a tinna Suba ɲorita le, Salifanaa maŋ ɲori noo? Haa? Muŋ na a maŋ ɲori noo? Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Bari niŋ wo nte, aqimi salata li duluki shamsi, tiloo la jenkoo, a ka jenke waatoo miŋ na Basse waraŋ Koyena, a buka jenke noo waatoo la jaŋ. Haa? A ka boyi waatoo miŋ na Koyena, a buka boyi noo jaŋ. Maka niŋ Riyad teema, Riyad le mu kapitaloo ti. Maka le mu fenkoo ti, ali ye jee loŋ ne. I bee si banku kiliŋ, miniti 30 le be i teema. Aqimi salata li duluki shamsi. Riyadunkoolu be salifanaa sali la le miniti 30 wo koolaa Makankoolu ye naa sali. Li duluki shamsi indaka. Ali ye a faamu le? Bayi. A ko li duluki shamsi. Ɲiŋ mu waatoo meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ fenkoo la. Muŋ ne ye a tinna Ala ye wo ke naŋ? Liyabqa dhikruhu ala madari saa. Ɲiŋ salawaatu luuloo, niŋ i ye a je ko Ala ko ite be daameŋ to niŋ tiloo jenketa, i ye sali. I be a je la ko duniyaa, montoru waati, miniti 2 nene maŋ tambi, fo i ye moo tali, doo be jiimoo la, a be saloo la, doo be assalaamu alaykum la. Janniŋ saama ɲoɲoo waatoo ka sii. Ite salaamu alaykum ta waatoo meŋ na, doo be wadanoo la. Wo le ye a tinna Ala ko li duluki shamsi. A lafita miŋ na, wo le mu ko Ala too kana kiidoo duniyaa kono. A bee tu Ala batoo la fo a ye continue. Wo le la niŋ doolu ko assalaamu alaykum, doolu ye a waa. Li duluki shamsi. Ɲiŋ ne mu a la hikma ti. Sumandaŋolu maŋ ke kiliŋ ti. Tayyib, minha bidayatul imsak wal fitr fi Ramadan, li qawlihi ta'ala: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytil aswadi minal fajri thumma atimmu siyama ilal layl. Fal mu'tabaru huna mahallu iqamatil abdi. Saayiŋ ŋa naa loo ŋa jaŋ jiibee kendeke. I ye a je taamoo faŋo mu karaŋo le ti. Fo ali ye wo kalamuta le. Gambia, 77, Serekunda bee, bunjaŋo miŋ be nuŋ jaŋ, i maŋ a je wo Cokistan la bunjaŋ diŋolu miŋ be jee. Wo le mu bunjaŋo ti Gambia, Serekunda bee. Serekunda bee. I maŋ a je musoo be loo naŋ a miŋ ka loo ɲiŋ sika teŋ. Niŋ bunjaŋ be jaŋ, i ye a dati wo la, wo le mu, anduŋ wo tuma a maŋ timma. Wo le mu bunjaŋo ti. Muŋ na miŋ be jaŋ niŋ i ko a ye ko, bunjaŋolu be jee miŋ ye a loŋ ko a ka taa le fo deke 400, i be soŋ na le baŋ? Bunjaŋo miŋ ye a loŋ ko deke 5 faŋo ite nene maŋ wo je, ko 400, i be soŋ na wo la le baŋ? I te soŋ noo la wo la. Wo le ye a tinna, kabiriŋ Ala be a fo la ko, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri thumma atimmu siyama ilal layl. Anduŋ kiilaa be a fo la ko, idha adbara laylu min hahuna, idha aqbala laylu min hahuna wa adbara shams, wa gharabat shams faqad aftara sa'im. Kiilaa be wo fo la waatoo miŋ na, a be ite le ma, i be daameŋ to. Ite ma i be daameŋ to. I la moyi kende kaŋ ka miŋ fo ite. Basenkoolu be suŋo tee la waatoo meŋ na, niŋ n ka a jiibee, niŋ itolu la sekondoolu waraŋ minitoo be tara la n teema. Minute 5, minute 5. Ok, minute 5. Bari i be a je la ko wo janfata le. Duniyaa kono, bunjaŋ kiliŋo, buŋ kiliŋo, komi ɲiŋ be jameŋ to. Doolu be suŋo tee la, doolu maŋ a tee noo. Kaatu ko, ite be daameŋ to tiloo boyita le, nte be daameŋ to tiloo maŋ boyi. Niŋ i taata Dubai, Dubai, i la bunjaŋo miŋ ye a loŋ ko deke 400, miŋ be santo, ite be suŋo tee la waatoo meŋ na, itolu ɲaa be tiloo le la. I be suŋo tee la le baŋ? Niŋ i taata Kaaba, wo montoroo miŋ be jee, miŋ be montoroo daŋo to, niŋ wadanoo keta Kaaba duuma, ite haŋ la i ye jiyo miŋ. Kaatu i ɲaa be tiloo le la. Ntolu le ka naa jaŋ, i ye a je niŋ i ko qiyaas. Docteur Mbaɲo, Cheikh Bachir ɲolu be jee, Colonel Dabo, ɲinnu bee jiita kulliyat sharia. I ye a loŋ ne ko niŋ i ko usul, bundaa te keeriŋ miŋ koleyaata ka tambi qiyaasoo la. Niŋ i maŋ qiyaasoo kalamuta, i ko i be qiyaasoo ke la, a be wo le ko moo miŋ ye a loŋ ko ate mu noosoo le ti, a ko a be opposition ke la. I ka miŋ ke, i ka a fo le ko, bari ali ka a fo ɲaadii le, ntolu niŋ makasi fee, anduŋ ntolu buka deŋ salifanaa kiliŋo la? Saayiŋ buŋ kiliŋo ɲiŋ, buŋ kiliŋo ɲiŋ, fo i denta salifanaa kiliŋo la baŋ? Haa? I denta salifanaa kiliŋo la. I maŋ deŋ luŋo la baŋ? A be landi jaŋ. I ye taa Yundum Airport. Plane be laariŋ, a lafita wuli la le. A be mammaŋ kaŋ doroŋ, a ye bankoo bula. Tiloo boyita minnu be duuma. Minnu be plane kono, i ɲaa be tiloo la. I be haŋ la le i ye a miŋ baŋ? I be jiyo miŋ na le. Anduŋ i be Gambia jaŋ, i bula i ye jiyo miŋ. I be a miŋ na le baŋ? I te a miŋ na kaatu Kiilaa ko, aniŋ Ala ko, ite be daameŋ to niŋ tiloo boyita, a be daameŋ to tiloo maŋ boyi. Kuu fuloo buka sumaŋ noo. Kuu fuloo buka sumaŋ noo, Alaaji. Dukare ŋa feere ke ŋa muru kitaaboolu to. Kitaaboolu be daameŋ to i be kumboo la. I kiideeta le, i sontota, kaatu mobile ye i la time bee taa le. Mobile ye a bee taa le, télévision ye a labaŋ. Hani keebaa kotoo, a maŋ sali wulindoo noo, bari niŋ i ye mobile saŋ, i ye a dii a la bii, saama a si a taamandi. Anduŋ sali wulindoo a maŋ a noo. Karaŋo be ke noo la waati jamaa le. N ko n kana muŋ ka karantaa le balundi. Karantaa jamaa loŋ, ɲiŋ mobile waŋ. Problème wo le. Dukare karantaa miŋ mu karantaa ti, sariyaŋo to, sariyaŋo to. Kiilaa la karantaa tondi. Jumaa le ka looɲinoo ke? Abubakar, i ka taa looɲinoo la? Ali a fo n ɲe, i ka taa looɲinoo la? Jumaa le ka wo walaa lese? I la daa, jumaa le ka a dadaa? Londoo ka ɲini le. A ɲiniɲaa ɲiŋ danko ite ye a soto. I ye a soto yiroo santo baŋ? I ye a soto dinkoo le kono baŋ? I ye a soto santo le baŋ? Danko i ye londoo soto. Ka sii duuma, a maŋ ke moo ye ke karannaa ti. Ka sii santo, a maŋ ke i ke jaahiloo ti. Londoo ɲini doroŋ, wo dammaa le kummaayaata. Karantaa balundoo, Kiilaa be a fo la, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Fo a ko, miŋ ye a loŋ ko a ye karantaa fenke baŋ, mala baŋ. A ye wo le fo. A ko وعلمه, i ye a karandi ɲaa wo ɲaa ma, ite le ye a loŋ. A ko وعلمه. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ite le ye a loŋ i be moolu karandi la a la ɲaameŋ ma. Danko i ye moolu karandi a la. Kiilaa ye wo le fo. Dukare kana ɲoo kitu. Duniyaa bii, moolu ɲaamenta le fo i tambita le pour i si i ɲaa kuu, abadan, a te ke noo la. I ye a loŋ ne, Dukare ŋa moolu karandi. Ite le ye a loŋ, i be a ke la ɲaameŋ, feere ke i ye moolu karandi doroŋ. Wo dammaa le mu. I si ke noo خير. Ŋa a miira Conna lafita a fo la n ɲe ko waatoo banta le. Saayiŋ ɲiŋ bee niŋ a tambita, n ka a je le ko, n na sumandaŋo maŋ ke a ti. A be daameŋ to wo le mu ɲiŋ ti ko, tiloo buka suma niŋ wo la. Niŋ n naata, ɲiŋ diyaamoo bee a taata naata. Pour n si futa Ala la kumakaŋo meŋ ka a loŋ, a ka a fo ko daal, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Aniŋ Kiilaa la hadiisoo a ka meŋ fo, صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Ɲiŋ diyaamoo ŋa meŋ fo a bee pour n ka futa ɲiŋ waatoo la. Ɲiŋ waatoo ɲiŋ, billaahi. Niŋ i ko, comme Cheikh Touré ye a fo jaŋ ɲaameŋ na, اختلاف المطالع. Hadiisoo niŋ i ye wo fo, Kiilaa be a fo la ko n maŋ a loŋ. Ko ŋa hadiisi tu kooma miŋ ye a loŋ ko اختلاف المطالع. Kiilaa be a fo la ko n maŋ a loŋ. Wo le ye a tinna, niŋ i taata Shawkani a la kitaaboo to, Naylul Awtar, a be a fo la ko Ibn Abbas ka miŋ fo, هكذا أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم. A ko hadiisa kuta te jee. Hadiisi kotoo miŋ ye a loŋ ko moolu be miŋ tanka, Ibn Abbas la fahamoo a ka wo le yitandi, a maŋ ke hadiisoo ti. Kaatu wo le صوموا لرؤيته. Hadiisi kotoo ne be jee miŋ maŋ ke صوموا لرؤيته baŋ. Bari ntolu niŋ n be a fasari kaŋ, n na alifaa baa ye miŋ fo jaŋ Cheikh Bandi, ntolu ka a fasari ko صوموا لرؤيتكم. N na fasari ɲaa, wo le mu صوموا لرؤيتكم. Kiilaa la kuma ko ɲaadi, لرؤيته. Ntolu ka a fo ko لرؤيتكم. Araabu kaŋo maŋ moyi de. A maŋ moyi. Niŋ i ye a tara ko Kiilaa ko a lafita ka a fo ko ali la jeeroo, a be a fo la ko صوموا لرؤيتكم, ali la suŋ ali la jeeroo to. Bari Kiilaa nene maŋ wo fo. Ibn Abbas la ɲiŋ fahamoo, a keta waati jamaa, Kiilaa naata fo a faata. Abubakar ye naa fo a ye faa. Umar ye naa fo a ye faa. Usman ye naa fo a ye faa. Aliyu ye faa. Fo ɲiŋ moolu bee, wo tumoo diinoo be danni Makka niŋ Madina dammaa le baŋ? Ɲiŋ la jamaanoo bee ŋa miŋ kumandi, i la diinoo be danni Makka niŋ Madina baŋ? A taata fo miŋ? Fo Sham. Ŋa a miira Umar le taata Sham ka Kaaboo taa ɲinnu bulu. Fo doo diinoo maŋ futa nuŋ wo to, jee baŋ? Bari Kiilaa janniŋ a be bele la, a ye ntolu suwandi miŋ na, a ko, عليكم بسنتي وسنة. Fo daa a ko وسنة أصحابي? A maŋ wo fo, a ko خلفاء راشدين. Wo le mu ko ɲiŋ moo naanoo. Niŋ i ye a je ko Kiilaa ye a tobeŋ, a ye a kerekere ɲinnu la naŋ, ɲinnu le ye a la kumoo ɲiŋ faham ka tambi doolu ti. Ibn Abbas la fahamoo le mu. Wo le ye a tinna niŋ i ye a tara ko hadiisoo le mu, pour i be taa soosoo la. Bari Ibn Abbas la fahamoo le mu. Wo le ye a tinna kabiriŋ a ka hani, a ka ko fo Muawiya la jeeroo maŋ ite wasa baŋ? Kaatu Kiilaa ko صوموا لرؤيته. A danta Ibn Abbas la fahamoo le, a maŋ ke hadiisa ti. Niŋ n naata n ka a ke hadiisoo ti, hadiisi ko, jumaa le ko wo mu hadiisoo ti? هذا ليس حديثا. أدنى ما في الأمر تقول قول صحابي. قول صحابي. Wo dammaa le, a maŋ ke hadiise ti. N kana tu kuwolu la. I maŋ a je ko, niŋ i ye a tara nuŋ ko tooɲaa tooɲaa hadiisi, Abu Hanifa ye a soosoo, hadiisoo le. Malik ye a soosoo, hadiisoo le. Ahmad ye a soosoo, hadiisoo le. Bari Safiya faŋo ye a soosoo le, wo mu hadiisoo le ti. Fo fahamoo le, fahamoo le. Anduŋ, n ka ali ɲininkaa kuu kiliŋ ne la. Muŋ ne na Adama Barrow keta ntolu la président ti? Ŋa a miira m be jini, teleyaa te wo ti. Fo Gambia bee le ko Adama Barrow baŋ? Moo jamaa le ko Adama Barrow, wo le ye a tinna a siita le. Saayiŋ ɲiŋ ikhtilaful matali, kabiriŋ wo naata, niŋ i ye a tara ko wo lemu. Moo jamaa ko, niŋ karoo jeta Dawuda, m bee ɲanta suŋ na. Niŋ wo te loŋ, jumaa le gaɲeeta? Muŋ na coocoo ɲanta ke la jee baŋ? Dukare ŋa feere ke ŋa daŋ wo to. Ntolu maŋ madhab kuta samba naŋ jaŋ. Kotoo maa ŋa miŋ tara jaŋ ŋa wo le ke. Ntolu bee ŋa wo le karaŋ. Ntolu bee ŋa karaŋ, nte wuluuta karantaa to, n baluuta jee. Madarasa nte dunta jee sanji 3, naani jaŋo karandiroo naati. Saayiŋ niŋ ali naata ka a fo ko ɲinnu ka kuu kuta le samba naŋ. Nte ŋa a je ko ŋa n faaɲoolu le soosoo de. I la karantaa ye miŋ bala, ŋa wo le faa. Dukare karantaa bukoolu be faham noo la ɲaadii le, niŋ i ye a tara ko nte be taa la Senegal, ŋa n na kaaloo wanka, ŋa n na fenkoo ɲiŋ, ramuloo ɲiŋ, fenkoo ɲiŋ, a ka a too la ɲaadii le? Haa? Kaatime bukoo ŋa wo bee landi jaŋ. Suutoo bee ŋa moo 40 taa lasitakaaroo la. Saayiŋ m maŋ ɲanta a fo la, i la lasitakaaroo mu muŋ ne ti? M be risaala yele la waati jamaa. Haa? Risaala te yele noo la. Abadan te yele noo la. Lawal te yele noo la. Ɲiŋ ne ye a tinna a maŋ yele noo. Abadan. Andu ka bunjaŋo loo niŋ wo la. A te yele noo la. A te yele noo la. N ka diyaamu niŋ Ala teema. Niŋ Ala teema n ka diyaamu wo la. Hani a ye a tara nte ka wo mooriyaa le ke. N faa ka a ke le, n doo moo la. M maŋ ɲaŋ na kumoo taa la. Bari ate faŋo, miŋ ye a loŋ ko ate ye karoo jala, a maŋ ɲaŋ na miŋ na de, a ɲanta suŋ na le. Niŋ a maŋ suŋ, a ɲanta wo kumoo ɲiŋ, a ɲanta wo juloo ɲiŋ joo la, a ɲanta kafaara ke la le. Malikunda. Amma ka finti karoo kono naŋ, feŋ kono. Ate maŋ ɲaŋ na wo feŋ ke la. Bari moo kiliŋo ɲiŋ, Malikunda ye a je le ko, niŋ i ye a tara ko daame ye a loŋ ko daal, kari ko moolu maŋ a kummaayandi baake, moo kiliŋ naata ko ŋa karoo je le. Hani a keta musoo ti, a keta joŋo ti, ɲanta suŋ na le. A ko ɲanta suŋ na le. Kaatu ko kari ko ntolu maŋ a kummaayandi. Fo Gambia jaŋ ŋa kari koo kummaayandi le baŋ? N ka ali ɲininkaa de, ŋa a kummaayandi le baŋ? M maŋ a kummaayandi, ŋa ɲoo soosoo le kummaayandi, bari kari koo m maŋ a kummaayandi. M be n na daliiloo le landi la jaŋ miŋ ye a loŋ ko ali bee si a jiibee, niŋ moo be soosoo la, n lafita le i ye daliiloo samba naŋ. Bari nte be a fo la le. Wo kuu foloo ɲiŋ. أولا، نحن لا نعرف هنا حتى الآن مراسيل الأهلة. Banku doolu be jee miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye i ɲininkaa muŋ na, galiban ali ka karoo je mintoo le, i si a fo ko manti ka kaari de. Jee le tintita, niŋ i loota jee i ka karoo je. Gambia jaŋ, i si a fo noo mintoo le? Mintoo. Ali ye a loŋ ne muŋ ne mu sababoo ti baŋ? Kaatu ko daameŋ tintita, niŋ wolu ye karoo je, n ka i soosoo le, ka a fo le ko saŋo seetoo le ka a je. Muŋ na Brikama Ɲambayi? I ye muŋ ne fo wo la kunna? Haa? I ko Ɲambayi karoo. Anduŋ tooɲaa tooɲaa, Ɲambayi maŋ ke fenkoo ti, wulumbaŋo ti. A tintita le. Fursa le be i bulu miŋ ye a loŋ ko i si karoo je waati wo waati. Bari m maŋ ɲiŋ ne kalamuta, n naata ŋa i fese fese ka a fo ko Brikama Ɲambayi karoo. Muŋ na wolu be muru la le ka karoo yitandi moolu la baŋ? I te a fo la. I te a fo la. Anduŋ bankoolu be jee, Saudiya faŋo niŋ i taata jee, dinkiraa le be jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko niŋ jee maŋ a fo, woto n si a loŋ ko karoo maŋ je. Kaatu i ka a loŋ ne ko jee dulaa ɲiŋ, wo le mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko jee tintita le, i ka karoo je jee juuna. Ntolu maŋ wolu loŋ noo jaŋ Gambia jaŋ hani saayiŋ. Woto kari koo maŋ a kummaayandi. نعم، أنتهي الآن. كل أهل منطقة تثق بنفسها دون غيرها من المناطق، فلا يقبل أهلها رؤية غيرهم، وهذا باطل لا مستند له شرعا. Tundu wo tundu, i laata i faŋ na Gambia jaŋ. Niŋ fo ɲiŋ be a fo la ka bo Bulo ka taa Burma. Niŋ karoo maŋ finti ɲiŋ dulaa to, ntolu te soŋ na a la. Atolu le musilimoo, atolu dammaa le. Haa? Wo toomaalu maŋ ke musilimoo ti. Anduŋ wo toomaalu i balanta miŋ na. Niŋ i ye téléphone bii ko i la musoo faata jaŋ ne, i te kumboo la baŋ? I te kumba wo la. Muŋ na i ko karoo loota le, i maŋ soŋ wo la. Wo mu faniyaa folaa le ti kari loo la. Bari tooɲaa folaa niŋ i ko i la musoo faata. Wo le mu tooɲaa ti. Tooɲaa nte wo ti. Tooɲaa nte wo ti. Wo kuwo bee naata. Famara Kamara fele. Famara Kamara fele. Haji Tunkara. Wo saŋ kiliŋo ɲiŋ, Famara Kamara ye karoo je jaŋ Tabokoto. Haji Tunkara ɲolu ye karoo je Basse kooma. Wolu bee ko karoo loota le, doolu maŋ soŋ sali la. Doolu maŋ soŋ. N maŋ pare ka wo almaamoolu kumandi. I maŋ soŋ sali la. Fo i la liimaanoo le saayaata Famara taa. Saayiŋ Gambiyanko, ali lafita muŋ ne la, Gambiyanko fele miŋ ye a loŋ ko a ko ŋa karoo je le, ntolu ŋa a kaŋ koolaa. Ali maŋ soŋ saloo la. Ntolu be miŋ taa la niŋ Ala teema saayiŋ, nte moo jiibee la. Jaŋ, ntolu la waatoo banta, ntolu be bo la jaŋ. Bari n be jaŋ, n te jaŋ, ali si a loŋ ko, ɲiŋ kuu siifaa, ntolu be a taa la, n ka a taa daameŋ to, wo le Maalikundaa la madhaboo ti. A sabata ɲiŋ be a taa la wo le ɲaama, a kaŋ koolaata le, a maŋ kaŋ koolaa, ntolu ŋa a je ko wo le madhaboo ti. Anduŋ banku te keeriŋ miŋ ye a loŋ ko, niŋ i lafita ka fatuwa ɲiŋ kilimbaayaa, i ye a fo ko, madhab kaari ko teŋ, madhab kaari ko teŋ, wo maŋ ke mufti ti. Daawuda ye madhaboo le soto miŋ ye a loŋ ko i ka fatuwa ke nuŋ wo la. Ka a fo ko, haa, janniŋ n be a jiibee la, ŋa Gambia foloo jiibee, niŋ n bota jee ŋa Senegal jiibee. Ali ye a loŋ niŋ Senegal muŋ ne ye a tinna i talaa? Muŋ ne ye ntolu niŋ Senegal talaa? Cheikh Bandi la jamaanoo. Senegalkoolu naata, i ye ali la jamaanoo, i naata le puru n si memorandum fenkoo ɲiŋ safee. Miŋ ye a loŋ ko niŋ karoo jeta jaŋ ŋa a fo, niŋ karoo jeta jaŋ ŋa a fo. Luŋ meŋ ye a loŋ ko Cheikh Bandi niŋ Cheikh fenke, Ousmane Dia, i taata fo i siita tele to. Ousmane Dia faŋo le fenke. Ka a fo i ye ko ntolu be siiriŋ jaŋ ne. N lafita ka ali yitandi a la ko, ŋa a miira Madi Sarr fanaŋ be jaŋ ne. Ka a yitandi ko ntolu be fenke kari jiibewo la bii. Niŋ ŋa a fenke, i ko ñun tey sax nekkul suñu seet bu njëkk sax. Ñun tey nekkul suñu seet bu njëkk. Woto saayiŋ fo niŋ faamuta le baŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko Senegal nene te soŋ na abadan i ye Gambia nooma. Itolu be lafiriŋ fo si Gambia si tere ka itolu nooma dammaa la. Senegal duŋ, waati wo waati niŋ i ko n be n na diinoo taa la, wo loŋ n foota diinoo la. Abadan, i be soŋ na waatoo miŋ na, taa i la tele yele ka miŋ fo ko fenkoo, TFM, religious ɲaadi loŋ. Waaw, hani 2S nte de. I la FM be jee, miŋ ye a loŋ ko daal a be looriŋ diina kuwo la. TFM religious. Niŋ i ye a ko i ye a yele kata bake waati doo la, naŋ i ye a tara jee, i be a miira la ko ɲiŋ be lenjeŋo la. Lenjeŋo, i ye wo loŋ ne Mandinka kaŋo? Haa? Donc, wo mu diinoo le ti. N be wo diinoo taa la nuŋ wolu bulu. Aduŋ wolu ko, niŋ ntolu ŋa karoo je, i te a taa la ntolu bulu. Bari ntolu, niŋ itolu ye karoo je, n si a taa noo itolu bulu. Ɲiŋ ne ye n janjandi. Ɲiŋ ne ye n janjandi. Cheikh Thierno ka a fo n ye ko waatoo banta le, batu ŋa daŋ jaŋ fo waati koteŋ. Assalamu alaikum wa barakatuh.